blow, ate. Pagkaon kita. Ate. Mabuhay ako. Blow na, ate, the candle. Come on, ate. Ano ka bakante agad sa pagtastas? Ate. Makita na ato yung mga mantil ba ya? May sabadot ah. Malisod abi lang kung ano akong cellphone ahay. Pungko ka mo, an. Kay Nunoy. Magwa sa abi wa magkatinil abis na. Hay kung natuwa si Nunoy, dako na Mom, yes. Oh, mom. Oh, mom. Oh, Mama Mia. Ha? Oh, dali na. Gin-video ko doon. Bilis. Ate. Ate, oh, blow na. Help Rafa to blow the candle. Ate, please. Oh, Rafa. Dali yung mauwi. Rafa, matunaw ning candle. Oh, gin-video lat anakon. Thank you. Okay. Blow na, ate. Blow na, dali. Happy birthday na, oh. Yay! Again. Again, ate. Ate, again na. Tingnan sa camera picture niya si Lola Ah. Mama. O, dali na, bilis.